Мӕ пъалаткӕ хӕдзарӕй мӕ ратардтой. Нӕ хынджылӕг кӕнын, фӕлӕ мӕ сфӕндыди зӕгъын. Мӕнӕ афтӕ нӕ хъӕдрӕбын стӕм ӕртӕккӕ ӕмӕ уый диссаг нӕу. Диссаг цы у, уымӕ ма хъусут. Уӕртӕ, уӕртӕ мӕ фӕстӕ уӕртӕ уым ис уазӕгдон. Просто хуынкъимӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ горӕты цахӕм уазӕгдон вӕййы, ахӕм донимӕ. Уый дын иу, иннӕ та ис нӕм розеткӕ. Уый дын дыууӕ. Что, ортон гыццыл дарддӕр куы ацӕуай, уыдон та ис душ. Душ! Хъӕдрӕбын. Дӕ бон у дӕхи ныннайын ӕмӕ тӕфдонӕй, тӕфдонимӕ. Фӕлӕ се ппӕты диссагдӕр та зонут циу? Душ нӕ, уазӕгдон нӕ, фӕлӕ ма дзы циу зонут? Стиральный машинӕ. Сушилкӕимӕ. Дӕхи гыццыл ачъизи кодтай, уӕд дӕ бон у мӕ сӕ дӕ дзаумӕттӕ ныхсын. Хъӕдрӕбын! Мбарут ӕй, хъӕдрӕбын! Ермал ӕндӕр цы зӕгъон? Ахӕм хабӕрттӕ. Хорз, дзӕбӕх уал.